voor mé mag faoi an sesiún bar fergi ar naisiúil ar an leannach Facebook atá ag sa tananta. So tá pí nniu a cheol cumathe gom a gáir fergi agus ba mé chuma é sin amach a fís na Green Graffle tá gomsa ón ócáidí leis an factus a chun ghail cáiste nua a bhna maile mna bhí fergi ar an cáiste ling agus tro chuil sé caiilte ag mé gach duine agus chuichlean ach ar dáling builm pí a ceol a scrí mé ag ar an factus sin agus anmar an pí an scoil nua.
So an Fergie.